you need to remove the faded blooms. This is a patio rose, so I'm just going to use my thumb and forefinger and just snip off with my finger, just take them off like that. And they'll keep producing more and more flowers. On a thicker stem shrub rose, I'm going to use a nice sharp pair of secateurs and just cut to an outward facing bud. And there we go. And then Rosa rugosa, leave those, don't deadhead, because you'll miss out on these fabulous hips, which are great for the birds in the autumn. I gadw'ch rhosod yn edrych yn hyfryd dros yr ha, mae rhaid i chi wneud yn siŵr eich bod chi'n tynnu'r blodau marw oddi arnyn nhw. Dyma rosyn patio. I dynnu'r blodyn oddi ar hwn, da chi'n defnyddio'ch bys a'ch bawd a jyst yn ei dorri fo'n ysgafn, fel hyn. Yna, mae gennym ni rosyn shrub. I dorri'r blodyn oddi ar rhain, mae rhaid chi ddefnyddio pâr o secateurs ac cadw chydig o'r goes ynghyd ag o fel 'a. Ac yn fan hyn mae gennym ni Rosa rugosa, ond peidiwch â tynnu'r blodau oddi ar rhain, achos maen nhw'n gwneud bwyd hyfryd ar gyfer yr adar yn ystod yr hydref.